Rashon Zingkhai, ina Mirarot Tangwui eina Luirala sempākhavai nganingda lei. Atam khamayon, kapime N Luikham. Atam kaho hi singtitlu, atam mayangla kasā ot khamathā mangachāma, theimachi yaolala chipapam, chuikān changshan yanglaga lingkasang mibingna hatkhuira. Mirin peikarla chi tākam, lui ot, shim ot sālala, katam kashu pamlila, leisā karot kalala, atam tāzak mazatkha, minute akhana kongli pai, mirin peichao chapla pai. Yangvālu onhaira mithot, khipāna nganingli kachili, tamli tāzak kazatbing, khangahān atam hitharan, tin, khai, kolom makhaima, khayui mirin ton athumwui, pamla, khayāla athumwui. Ningshilāk haira.